Nyuma ya mandaktari ba kaunti ya Meru kuurua bacokere ngugine ni koti yegie uriti ngugi, nandi utungata ni bucokerete kiri macibitari kathumba ja kaunti ya Meru, aria nandi murungamiri wa monitoring team munene Samaritan ombite kwithirwa akiriunga ndene ya cibitari ya Miathene, iria iri ntere cia Tigania West, aria ombite kwithirwa agitirimana na Andrew Larama, uria niwe Nursing Services Manager, aria ombite kwithirwa agitariria mandaktari ni bacokerete ngugine na utungata ni bugwita na mbere bubwega ndene ya cibitari iji ya Miathene. Ibwea, uni mbitawa Andrew Larama, mbithira ndi Nursing Services Manager, Miathene Sub County Hospital. Turi nandi thaa ii Miathene Hospital. Miathene Hospital ikuruuri na itwithirite batu tukiadmit kinya acie, twina acie maternity, twina acie female ward, OPD i functional, ikuruta ngugi kuonthe, kuma lab, kuma pharmacy, clinical officers bakwona acie kawaida, na uti thina twinio batu kinya kuonthe, kinya MCH, cibitari cietu ni ikwendelea bwega kabisa. Kwou tukua cibitari iciruuri, na antu ibaithire bakiia cibitari, baturitwe, baawe kiria bakwenda, bakaria na micii bakwira no utheri. Na bathithia uu, twatethania twinthe. Kwona twina staff ba bari duty thaa ii, au twina ometho, twina orthopedic, twina ba laboratory, na kinya ba pharmacy bari oo. Na ba ward bari oo, bai ward na bai na, bai busy na acie. Na kinya OPD, clinical officer nabo bai busy na acie bangi. Ikio tumi bukwona bati ao bonthe uu. Na ara CCC kwina ndaktari bakwendelea nabo kinya bo kuthithia report cio, na ikio tumi ukwona tukari uu tukari. Okay, uu ndi mukari o Miathene, kuuma Miathene, mbitawa Thuranira. O ituumaa kitheo tukeya Miathene o aa, nontu bwa facilities iria cionekanaa Miathene. Miathene i cibitari injea. Mwanka thaa ii, Miathene kwithiritwe kwina ndawa injea, kwithiritwe kwina inya X-ray, inya kwi kaana kuretete still na karingo, nini, kaukirakite, yani kaukari na complications fulani cia kuru na kakumba utibiwa. Indi ngucokia nkatho sana ki Madam Governor, nontu noombite kwithirwa afacilitate Miathene Hospital level 4, na inya ntikumiethe kai level 4, nontu ndirona facilities ciayo ikaria cia level 5. Indi nkwona mantu ya Miathene ati mbaya, antu bombe kuya Miathene tu, still cibitari ni kurita ngugi. Uria nkienda kuuga, antu batu turi akari ba Miathene, itukuromba antu bau bangi ukanwa wita gwita kuraya na ara. Iyu, iyeni Miathene na kinya baria barite NHIF, nontu tutikumea na ati umbe giokara na bendelee tu gwita NHIF, kethira niu ingi tueta ungi ni uri, baitire o wa Miathene, nontu facilities cia Miathene ciri o wa, na matibabu jakonekana Miathene o wa, bakauga buria batwire kuo, ngai mochari Miathene iria na mochari yaki. Miathene iti na mochari, ina inya itanda bikumamo, ina mantu jamaingi na cibitari i sawa. Mariitwa mbitagwa Munene Samaritan, kuma obisi ya Mukathe Ngavana, na nkiuga ngavana ni mama. Turi Miathene Sub County Hospital, iria iri cibitari iria nene mono thiini wa Tigania West. Niyo the mother of the rural facilities, kana cibitari ingi cionthe iri the whole of, across the ward kadhaa, kuma Thwana, gwita Nkomo, Mbeu, na Kianjai, na ni iriku ingi ward iria ingi twatigira? Five wards. Na Kianjai, asa iri Kianjai, turi Kianjai location, ward thaa ii. Na itukwenda kwira aturi ba Ithamare, Athwana, Mbeu, Kianjai as a whole, Kathama ka Indi, Mutionjuri, aturi bonthe ba area ino bachigirite ni yao. Cibitari ya Miathene ni yarugurirwe, na mandaktari metu ni ukumona twi namo, na ni makujira kwamba all the department, kuma ku admit female wards, female ward ni kuruta ngui, ward ya twana, maternity nkwithira nkinya kwina kana kari kuo, bwana bari kuo, no bagutiritirwa bena ndaktari. Koguo na ni nkwona pharmacy, na ni nkwona muntu wa kukuthima malaria and other things. Koguo igua wiganiritwe mono riu wi cibitari, kwina mandaktari na makariria bubwega mono. Na ni muririkanie uu, anjokerie mandaktari metu nkatho nontu wa gukorwa imonire wega macoke ngugine ikenda matungatira aturi ba Meru, ikenda mantra ya our governor ikinyanira ya making Meru happy. Na ti untu wa, it's not, I'm not taking it for granted, untu wa kuthikanira, na mukauga tu amwige mauntu amaingi nthi, kenda negotiation ciita na mbere. Kana nkimucokeria nkatho, na ni mwetu nkenderea kwiya, nontu ngavana tweterete ndawa tu tureta kairi na kairi na kairi, nontu nawe kubiria mwana Mumiru ndawa. Koguo nkauga tu mwendelee na ngugi cienu kama kawaida, na mutungatire mwana Mumiru na njira iria ibaterie. Na tukiririkanagia mwana Mumiru, riu witite cibitari yonthe ya thirikari, yonthe iri Meru County, ririkana ukagera mbia thimune, nontu cibitari cietu iribagwa na thimu, not cash. Koguo riu waigua wetwa cash, kwina unkumania mahali. Na mandagitari metu nandi ta Miathene mea ni 24/7, they work up to night. Koguo ni 24/7. Kinya ukaigua etue utuku, no ye kinya ugakunda mithega. Waigua ni mamami metu, ma sisters metu, ma auntie, mama kwenda kutharimwa na ana, maternity ya area Miathene Sub County Hospital, ni kuruta ngui, kuja upate matibabu.